ni tin isua nen ngai thatu zong zong te chi bai vek ule ni thar du om tak min mu tir le tu lalpa chu fakinom ro se tu kina chuan Zalen I Ni ti mangin pathian thu kan ngai thlau le don ani ring tu piang tharin ti chung reng si hian kan chan len na le kan chunga thil tam tak thleng ten na sataka min ngong na wangin ril ru la dam lote ma ni in mu niam le thil ti thelo em a in ngai na midang ngai dam lo na le thil dang tam takin na le ti boy reng hi om thei viau maya chung chu kan thiam lo ni me lo ma se kan von tlata min ti shi om chin tu te ani heng hian kan van ram thlen na dal lo ma sela kan tharau nun na sataka ngongin kan ni tur ang min ni tir lo baka midang ta na mal som na ni tak tak po har sat pha chin setana hian kan chak lo na la hi lo chin chia ve tlata chung mang chuan min lo be ve reng bok si nen ma se voina hian unau du tak hei hi lo she thar le ang che Isua Krista awangin ro pui takangam tui ni ti hi kan nu na thil thleng ten min ngong na hi ana a atak nge ya ma se chuai chuan Isua min ne sak na hi achak zok fe a atak zo kani inu na thil thleng ten eng ang che in nge nu na ti buaya a ngong ti hi azunga changin lo chuila chung chu Isua ne na lo thlenang che nol to ini na in inu na ngongem Isua ne na lo thlenin athuwa apom na chele a mangai na che hi inu na lo la lu tang che I hun kal toy thil ti swala wangin ma ni in dem na le tling lo in ti na tenati boy che em itlin na Isua ni ziale thil siam thari ni na thu te lo la lu tang che Johanna bung dia chang som thum paruka chuan chuti chuan fapa in boya ban seu chuan in chuak tak mewang fapa Isua Krista hian kan nu na kan saltan na zong zong swalanga kan ngai lem lo ma se min ti Zalen lo tu zong zong a chang te hian min chwa Zalen tel vekani ti sha in aman pek hlut zia ngai to in kan Zalen na hi chang nge yang u he khovela kan om lai nge ya nun Zalen le nuam tak min pek hi Isua du zong ani sia Johanna bungria chang som thum pani tin thu tak in sia anga thu tak chuan boya banang chewati a pathian thu tak hi Zalen na manro chaberani ti sia in lo la luta tharawa mana kan nu na ataka chan ngei tumin Isua lo bel tlatang u lalpan kan za tan mal som ro se amen